Eesti elanike kaitsetahe püsib stabiilselt kõrge. 79% elanikest arvab, et kui Eestit rünnatakse, tuleb osutada relvastatud vastupanu. Rohkem kui pooled on valmis ka ise kallaletungi korral riiki kaitsma. Eesti inimesed suhtuvad väga hästi neisse, kes riiki kaitsevad. Seejuures on püsivalt kõrge ka riigikaitseorganisatsioonide usaldusväärsus. 80% inimestest usaldab kaitseväge ja pea sama palju usaldab Kaitseliitu. See loob soodsa pinnase meie kodumaa tõhusaks kaitseks. 2/3 elanikkonnast toetab Eesti osalemist sõjalistes operatsioonides, sest missioonidel saavad meie sõdurid vajaliku lahingukogemuse, mis tagab võimaliku ohukorral Eestile NATO toetuse ning kaitseb kriisipiirkonna elanikke. Eesti iseseisev riigikaitsemudel toetub elukutselistele kaitseväelastele ja ajateenistuse läbinud reservväelastele. Sellist mudelit hindab positiivselt 78% Eesti elanikest. Ühiskonna heakskiitu leiab üha enam ka naiste osalemine riigikaitses. Kaitseministeeriumi uuring näitab juba 3. aastat, et 4/5 elanikest kiidab heaks naiste võimalust soovikorral ajateenistust läbida. Pooled on seda meelt, et naised võiksid teenida meestega võrdselt kõigis väeosades ja ametikohtadel. NATO vägede kohalolekusse suhtuvad Eesti elanikud algusest peale väga positiivselt. Aastate jooksul on toetus üha kasvanud. Liitlassõdureid tajutakse professionaalsete, sõbralike, viisakate ja heatahtlikena. 2/3 elanikest leiab, et NATO on Eesti julgeoleku tagamiseks palju ära teinud. Küsitletute arvates tagab jätkuvalt Eesti riigi julgeoleku NATO-sse kuulumine, elanike kaitsetahe ja Eesti iseseisva kaitsevõime arendamine. Kõige tõenäolisemat ohtu nägi enam kui pool elanikest küberrünnakutes riigiasutuste, ettevõtete või Eesti elanike vastu, valeuudiste levikus, vihakõne levikus või mõne välisriigi katses mõjutada Eesti poliitikat ja majandust. Vaata lähemalt www.kaitseministeerium.ee.